Амузыка иԥсыршьагоу, ауаҩытәыҩса ишьа-ида иалсуа ҟазароуп. Ажәларқәа зегьы ирымоуп дара рхаҭаратә культура зныԥшуа, рмилаҭтә ҷыдарақәа аазырԥшуа амузыкақәа. Урҭ зхылҵуа рдоуҳа, рыԥсҭазаашьа, рыбзазара, рынхашьа-рынҵышьа уҳәа рхатәы дунеи ауп. Ҳара аԥсуаагьы ажәытәӡа аахыс ҳаԥсҭазаара аилазаашьа иахылҵыз амелодиақәа рацәаны иҳамоуп. Убас ижәытәӡатәиуп урҭ рарҳәагақәа: абыкь, аинҟьага, аҿырпын, аҩымаа, ахымаа, аԥхьарца уҳәа. Ажәлар рыҩныҵҟа жәлар рашәақәеи урҭ рарҳәагақәеи алаҵәара ӷәӷәа рыман, иҟан аҟазацәа дуқәа. Иахьааидтәалоз имшәаҳәакәа, имкәашакәа еидыҵуамызт. Ари аҩыза атрадициа иахьала иҟамзаргьы, иҟоуп аҿари ахәыҷқәеи жәлар рмузыкатә арҳәагақәа ргәыбылра ахьыддыркуа, урҭ рарҳәашьақәа ахьыддырҵо аҭыԥқәа. Убарҭ иреиуоуп Аҟәатәи аҳәынҭқарратә акультуратә ҵараиурҭаҿ еиҿкаау жәлар рмузыкатә арҳәагақәа роркестр «Агәыӷра». Ари аоркестр аҿы агәаҳәара змоу ахәыҷқәа иддырҵоит амузыкатә инструментқәа рарҳәашьа. Аоркестр напхгара алҭоит Мариана Арышԥҳа. Абар, хышықәса раԥхьа Шьаразан Чамагәуаԥҳа ара аус луан, уажәы ахәыҷқәа лааӡоит. Дҭыҵаанӡа абас инсыдыргала, мап сзымгӡеит, иахьа лара лусура иахьа иаацәысҵоит, хышықәса ҵуеит абра аус зуеижьҭеи. Уи еиуеиԥшымкәа ахәыҷқәа ҿыцқәа сзаахьеит, иҟоуп актәи аклассгьы макьана аҵара зҵо рахь иаласымгалац, урҭ сааҭ-сааҭла иаауеит, мшқәак алхны иҟаҵоуп, аоркестр даҽа мшқәак алхны иҳамоуп, урҭ еидаҳҵоит. Абас ус ҳауеит. Мариана Арышыԥҳа жәлар рмузыкеи урҭ рарҳәагақәеи ргәыбылра лгеит Тҟәарчалтәи актәи абжьаратә школ дышҭаз. Ашкол даналга, гәыҩбарак ҟамҵакәа, иаразнак лымҩа лырхит Аҟәатәи аҳәынҭқарратә акультуратә ҵараиурҭа ашҟа. Раԥхьа лара далгеит жәлар рмузыкатә арҳәагақәа рыҟәша, анаҩс ахореографиатә ҟәшагьы далгеит. Уажәы лара дзылгаз аҵараиурҭаҿы дышхәыҷыз, дызгәылазхалаз жәлар рмузыкатә рҿиара еихаҳауа аҿар рааӡара лнапы алакуп иара уа. Абыжьбатәи акласс сантәаз, ашколк аҿы аҵара шаҳҵоз, аурокқәа шцоз, дыҩналт рҵаҩык, Ольга Кархалаԥҳа, абас изҭаху ӡәыр дыҟазар ҳәа ҳҽанаҳҵеит. Аҽазыҟаҵарагьы ҳалагеит, агәыбылрагьы слыркит, уаҟа сныҟәон хышықәса. Нас ажәбатәи акласс саналга ашьҭахь арахь сааит, аҵара сҭалт. Ара иҵегьы агәыбылра сдыркит. Аҵара сҭалт жәлар ринструментқәа рыҟәшаҿы, аҳәынҭқарратә училишье аҟны. Санааи, нас абра хышықәса аҵара сҵеит. Ара усҟан аамҭазгьы Роза Чамагәуаԥҳа аус луан, Сера Михаил-иԥҳа Ҩӡԥҳагьы, аҭахҳәагьы, издыруаз ахәыҷы дсырбеит. Аоркестр «Агәыӷра» иалоу ахәыҷқәа разыҟаҵара анаҩсангьы ари аҵараиурҭаҿы алекциақәа дрыԥхьоит Мариана, далоуп аҳәынҭқарратә ансамбль «Гәында». Лара иалырҳәоит жәлар рмузыкатә рҳәагақәа рацәаны: аԥхьарца, аҩымаа, ахымаа, аҿырпын. Аха зегь раасҭа илыцааиуа ачамгәыр ауп, уи иаумырҳәо акгьы ыҟаӡам ҳәа илыԥхьаӡоит лара. Рызегьы ҳарҳәоит, ара ҳанҭала ҳазегьы, изакәызаалак инструмент ҳазегьы ус иҳадуп, иаҳҵароуп. Аха еиҳаракӡа сара исзааигәаз зегь раԥхьаӡа ачамгәыр акәын. Иахьа уажәраанӡагьы абар шьҭа 15 шықәса ҵуеит ачамгәыр сырҳәоижьҭеи. Ачамгәыр иалымшо акгьы ыҟаӡам, иара еиҳаракӡа иаумырҳәо акгьы ыҟаӡам. Сара исмырҳәацым макьана ара ҵара сҵанаҿоума, аус сунаҿоума, исмырҳәац акгьы ыҟаӡам. Исгәамԥхогьы ыҟаӡам, рызегьы рыбжьқәа хаауп, ахымаа даҽа бжьык амоуп, ахымааҿы уи иаҳа амелодика урҳәар ауоит. Уажәы аԥхьарца даҽа мелодика иаҳа ихаданы иурҳәар ауоит, ахымаа даҽакала иурҳәар ауоит. Ачамгәыр иаҳа иауеит ирҳәаны, илаҽшьны, иаҳа шәак хаакала ацурҳәар, аха сара иаҳа ачамгәыр сацауеит. Мариана напхгара зылҭо ахәыҷтәы оркестр «Агәыӷра» иалоу ахәыҷқәа раԥхьа идлырҵоит жәлар ринструментқәа рҭоурых, урҭ ахьынтәаауа. Маҷ-маҷ иалалгалоит, рыбзиабара длыркуеит, нас диасуеит арҳәашьа дырҵарахьы. Дара ахәыҷқәагьы иадырҳәо аинструментқәа ргәыбылра ркуеит, гәаҳәарыла иадырҳәо иалагоит. Схәыҷы данааиуа инструмент иуркуеит, аха ахы ахьцо издыруам, аҵыхәа зегьы абри аҭоурых, иахьынтәааз, иахьааиз, иарбан форма иамоу, изеиԥшроу абжьы, абас ирзеиҭаҳәаны ҳналагоит аҵара. Сара арахь сҩыза саалгеит, нас сырҵаҩы Шьерзан Џьамал-ԥҳа ахымаахь слыртәеит. Са даара исгәаԥхеит, нас оркестр ахь саалҵеит. Акыр сзыдхалазгьы ауп, аха урҭ садтәалан исҵон. Зны-зынла ахымаа аҩныҟа исырҭон, уахь садтәалан сыхәмаруан, исҵон, нас саауан ара, сырҵаҩы Рышԥҳа Мариана Владимировна дсыцхраауан. Ахәыҷтәы школ артын 2008 шықәсазы, убри 2008 шықәса азыҳәан сааит абра, ахәыҷтәы школ салгеит. Уажәы сара сыстуденткуп, ахԥатәи акурс аҿы аҵара сҭоуп. Оркестргьы салоуп, ахәыҷтәы оркестргьы, егьи ус аҳәынҭқарратә оркестр иҳамоугьы уаҵәҟьагьы иасырҳәоит аԥхьарца. Жәлар рмузыкатә рҳагақәа ринструментқәа рыҟәша аҟны аҵара сҵоит. Аинструментқәа иҳамоу рызегьы, аԥхьарца, ахыма, ачамгәыр, амырзакан, аҿырпын, иасырҳәон. Аинструментқәа рызегьы иҟоу рызегь сгәаԥхоит, аха ус ихадоу синструмент ус аԥхьарцоуп. Аоркестр агәыӷра иалоу ахәыҷқәа жәлар рмузыкатә арҳәагақәа уаҟа ирҵо зегьы адырҳәоит. Рнапқәа аус шыруа, рхы шымҩаԥырго уанахәаԥшлак, игәоумҭарц залшом уажәшьҭа дара аҟазацәа хәыҷқәа ҳәа рзуҳәаратәы ишыҟоу. Урҭ араҟа ишьҭыркааз жәлар рмузыкатә арҳәагақәа рыбзиабара аԥсҭазаараҿы хырхарҭас иалырхлакгьы, иахьыҟазаалакгьы есымша ирыцзаауеит. Даара ирацәоуп ахәыҷқәа. Сентиабр мза азыҳәан иҳадаҳкылоит ари аус, иҟоуп ара хәы-класск уалгароуп ашкол ҳасабла. Иалкааны хыԥхьаӡара ыҟоуп иҳазыдымкыло, даара агәаҳәара рымоуп, есышықәса иаауеит, есааира ахәыҷы ԥшьышықәса зхыҵуа иааиуеит, хәышықәса зхыҵуа, абри ҳҭахуп, абри ҳасырҳәар сҭахуп ҳәа, даара агәаҳәара ҳамоуп, измыҟоуп ахәыҷқәа. Абар, шьҭа ус ҳауеижьҭеи иҟоуп хҩык-ԥшьҩык ахәыҷқәа иалганы, ҵарала ҭаланы абрахь, аҵара ацҵара азыҳәан арахь ихынҳәны иҟоуп ахәыҷқәа. Сгәы иаанагоит, рызегь иҟоу гәык-ԥсыкала изыҟоу уаа роуп, рыжәлар ринструмент бзиа рбоит. Сара аурокқәа анҳамамгьы иаауеит, абар ҳшаҿыҟаҳҵар ҟалома, аинструментқәа ҳгар ҟалома ҳәа рызегьы абас аурок анҳамамгьы иаауеит. Сгәы иаанагоит, абри аус зҿу рызегьы наҟ-наҟ азанааҭ аӡәы ишьҭимхыргьы, изҿызаалакгьы аус, рыжәлар ринструмент рҳәага ирдыруа, иалкааны абри инструмент сҭахуп ҳәа даауеит дӷьаҵәыӷьаҵәуа. Зны-зынла иаауеит, ирҭаху рыздырӡом, сара нас уи иԥсы санихәаԥшлак еилыскаауеит иаҳа ицааиша. Иара хәышықәса рыҩныҵҟала аинструмент ахымаа исыркызар, ҩышықәса ҩымаа ахымаа ирҳәозар, нас даҽа ҩышықәса иаанхо ачамгәыр исыркуеит, нас ахымаа хәыҷ-хәыҷла абас, рызегьы абарҭ хәышықәса рыҩныҵҟала аинструментқәа агьама ирбаны, абри азы ҳазырҳәо, абри ирҵаны, убри аҭакԥхықәра сымоуп, ааи. Аоркестр агәыӷрахь имҩахыҵуа ахәыҷқәа зегьы ҟыбаҩла ҟазшьала еиԥшым, аха Марианна лнапы злаку лус даара гәык-ԥсыкала дазнеиуеит, дасу ишинаало ала аус рыдылулоит, уимоу раамҭагьы лҽақәыршәаны иазыҟалҵоит. Хазы асааҭ аамҭақәа рылхны иҟаҵоуп, шьоукы ашкол ахь ицоит шьыбжьон, шьымҭанла, убарҭ раамҭақәа иақәыршәаны, шьымҭанла иаауа дазыҟаҵаны, шьыбжьонла иаауа дазыҟаҵаны, абас зегьы ирзыманшәаланы иҟаҵаны, нас аоркестр сааԥши-мҽышеи еибыҳәаны ҳаизаны ус ҳауеит. Уи еиуеиԥшымкәа ахәыҷқәа ҿыцқәа сзаахьеит, иҟоуп актәи аклассгьы макьана аҵара зҵо, рахь иаласымгалац, Урҭ сааҭ-сааҭла иаауеит, мшқәак алхны иҟаҵоуп, аоркестр даҽа мшқәак алхны иҳамоуп, урҭ еидаҳҵоит. Абас ус ҳауеит. Ахәыҷы аус идулара зегьы еиԥшӡам ахәыҷқәа, аӡәы иласны ицааиуеит, аӡәы хәыҷӡак џьабаа идубалароуп, убри иԥсихологиа уазыӡырҩны, уахәаԥшны, абри хәыҷык аџьабаа идбалан, нас наҟ-наҟ, иҟоуп ахәыҷы мызкы узидхалоит, нас аҩбатәи амзан далҵуеит. Аӡәы иаҭаху ҳәа иурбалак, хәыҷык шилҵуа убоит, мчыбжьык ала, абар ушьҭа, нас, рызегьы еиԥшӡам русудулашьа. Иахьатәи аамҭала сара сыгәҭакы нагӡоуп ҳәа сгәы иаанагом, аха сара исҭаху, ахьысҭаху сыҟоуп. Иахьа хәлаанӡа саадәылҵ ашәаҳәара, акәашара, иахьа хәлаанӡа убас исырхәо. Наҟ-наҟ аамҭа анцәа ишыҵихуа сыздырам, аха иахьатәи ала анцәа исаҭәеишьо саҿуп сус. Ахәыҷтәы оркестр «Агәыӷра» арепертуар еиҳараӡак аԥсуа жәлар рмелодиақәа рылоуп ишышьақәгылоу, аха иҟоуп еиуеиԥшым амузыкақәагьы аус анрыдыруло. Дара изныкымкәа афестивальқәа ирылахәхахьеит, ирласы-ирласны аконцертқәа рахь ааԥхьарақәа роуеит. Ҳаԥсуа жәлар рмелодиақәа рыла ишьақәгылоуп, нас егьырҭ нҭыҵҟа иҟоу рмелодиақәа аинтерес зҵо. Апрограмма ҳазегьы абра Денис Арухаа дыҟоуп, иара сынидҵалоит, ак сиҭақәоит, нас ҳара аус адаҳулоит, абас ак ҳаԥшаақәоит, ара Оҭар Хәынҵариа имелодиақәа ҳамоуп, еиуеиԥшым. Иҳагәаԥхаз амелодиа лалаҳхит. Иара ус аԥсуа жәлар рмелодиақәа рыдагьы иҟалоит аклассикатә рҳәа ржанрқәа еиуеиԥшым, иара ахаҭа иалшараны иҟоу инструмент аурбар ауеит, иурҳәар ауеит. Ус еиуеиԥшым афестивальқәа ҳҽалаҳархәхьеит, аҳамҭақәагьы ҳгахьеит. Ус арепертуар ҳәа дара нас ишәырҳәо ҳәа инҳадыргылак ҳара ҳамоу раҳҳәоит. Ҳара аус адаҳулоит, ус иалагӡаны уалагар, ус хәымз аус анаҳау ыҟоуп, ус аконцертқәа иласны иҳарҳәалак, ҩымш-хымш ҳгәы камыжьӡакәа, 5-6 сааҭ ҳаҽазыҟаҳҵо ыҟоуп, еиҳараӡак аконцертқәа анааигәахалак ҳаԥсы ҳшьаӡом. Асцена унықәлалак иаҳа ашәара ҟалоит, ахәыҷқәа хәыҷқәоуп, акы, уи нас иҳагхақәо ар ҳанааилак еилаҳарбоит, еибаҳҳәоит, иҳариашоит, аус адаҳулоит, ҽазны убри ҳмыхьырц, абас аус адаҳулоит. Ҳара уажәшьҭа ҳартистцәа хәыҷқәоуп, убри азыҳәан ҳахәаԥшра иҳмырбароуп иҳахьыз агха, ҳахәмаруеит. Наҳагӡароуп ҳусны. Ус иҟоуп, унықәмаруа, арахәыц анаԥҵәо, аха иацҳҵоит ҳус, уи змыхьуа аӡәгьы дыҟаӡам, аха ахәаԥшра иҳарбаӡом. Асцена унықәла, ари ушьҭа уаҩ думзаргьы, азнык аԥхьа унцәырҵ, ушьҭа уартистоуп, ишахәҭоу асцена иахәҭоу ҟауҵароуп, иеиԥшӡаны, ирхааны убас уқәҵароуп. Абас еиԥш аԥхарра аҵаҵаны, ҟазарыла иазнеины жәлар рдоуҳатә беиара иахылҵыз амелодиақәа рарҳәагақәа рыгәбылра здыркыз ахәыҷқәа уи иаҵоу агьама ахаангьы ирхашҭраны иҟаӡам. Иҟалап ирацәаҩхаргьы иара зыԥсҭазаарахо. Ус ала, иҭамбаӡо жәлар рҟазара иахылҵыз ашьҭыбжьқәа, абиԥарақәа еимардалоит.